jangan lupa kalau misalkan keluar rumah, selalu gunakan masker. Masker. Aku tuh paling dibuka aja kali ya, kalau ngomong. Jadi hari ini kita bakalan mukbang mie. Dan aku pengen makan mie seblak jeletot. Mix, kita cari mie. Oh ya, ini aku beli di dekat rumah aku, Alfamart. Jadi tinggal 2 menit aja lah udah langsung masuk ke sini. Buat kalian yang memang pencinta mie, ngelihat mie tersusun di rak itu sama aja kayak ngelihat surga. Oh my god. Apalagi tuh Indomie goreng pakai telur mata sapi setengah masak. Aduh, cinca. Fokus, yang dicari mie seblak jeletot, bukan Indomie goreng. Ya ampun. Tara, aku menemukanmu. Udah dapat, dan rencananya aku bakalan masak tambah 50 cabai. Kira-kira kuat nggak ya? I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Aku tuh paling suka kalau makan ini juga dicampur sama tiktak. Ini tiktak favorit aku. Nah, langsung kita bayar ke kasir yang akan kita bikin setelah ini. Let's go out and be wild, do it while we can. Run it free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down. Akhirnya kita masak. Mari kita hitung cabai di dalam panci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kayaknya aku kecepatan deh nyemplungin cabenya ke dalam panci. Tapi ini real ya, 50 lebih, malah 52 cabai aku kemarin hitung. Itu sengaja aku rebus biar cabenya tuh nggak pahit kalau dimakan, nggak pahit ya. Oke, selamat menonton video memasak aku. Sekali lagi, masak mie tuh nggak ada cara pastinya ya, itu tergantung mood kita masaknya kayak gimana. Oke, selamat menonton aku masak. Kalian tunggu matangnya aja ya. 2,000 years later. Dan ini hasilnya. Mari kita campur dengan cabai 50 tadi. Cabai ya. Nah, aku juga suka dicampur sama kul mentah. Sebenarnya ini pengen aku campur jadi di mie tadi, tapi lupa. Nggak apa-apa lah. Oke, sebelum makan, mari kita berdoa.
Aku tuh paling suka kalau misalkan makan juga pakai tiktak. Ini kayak lebih enak gitu rasanya. Lebih kriuk-kriuk gitu. Cukup ya. Dan ini bawaan kerupuk dari Seblak Diletednya. Aku nggak tahu sih rasanya kayak gimana, tapi aku tadi incip kayaknya aku kurang kuah deh. Soalnya nggak tapi ada kuahnya gitu. Kayak aku bikin nyemek gitu loh. Wah. Udah jadi. Tahu rasanya kayak gimana, yang pasti aku bikin nyemek, nggak ada kuahnya. Semoga enak ya, dan semoga aku kuat. Ini nggak mesti aku habiskan semua. Kalau aku nggak kuat, maafkan. Oke, selamat makan. Ayo cepetan, aku tungguin. Sudah. Ayo lanjut. Pedas cuy.
Gila guys, pedas banget. Tinggal segini. Kayaknya aku nyerah. Pedas gila. Buat kalian yang nggak tahan pedas, aku saranin nggak usah tambah-tambah cabai. Aku sengaja pakai timun peredam pedas. Ternyata gini rasanya diputusin pas lagi sayang-sayangnya. Sakit, pedas, hati ini pedas. Oke guys, terima kasih sudah nonton YouTube pertama aku, vlog pertama aku, yaitu mukbang mie seblak jeletot 3 bungkus sama cabai 50 biji. Walaupun nggak habis, tapi bisa sedikit kok, paling bisa 4 sendok nih. Buat kalian yang pengen challenge apa lagi atau aku pengen makan apa lagi, jadi langsung aja di komentar di bawah ya. Dan terima kasih sudah nonton vlog pertama aku, dan sampai ketemu di vlog selanjutnya dengan makanan yang berbeda. Dah, thank you, jangan lupa like dan subscribe channel ini.